Sromojibí Bhante, Rangamati Radha Mohan Vihar, bekkuno pokkottun mui sodhormo siddha sodhormo bilinei prarthona gorong. Subolang Sadar Vihar Odhyokko Sroddheyo Buddho Sri Bhante bondona, sroddheyo Sarbojagat Bhante bondona, ebong Jinopriyo Mahasthobir soho onek bhikkhu songho agon, bekkunore moitri ashirbad. Salok elakar basik joge 17 Bharotte ecche Mahasongho Dan, Buddho Murti Dan, Ostro Poriskar Dan, Debota uddesye tenga dan, hajar batti dan golla. Ei danor punyo probhabe bekkunor mongol ok. Dan sroddha chitte dan guri palle punyo bej oi. Danor seran karone danan porisuddhi lab gore. Ekkan olode bhanteguno siloban, dayokkuno siloban, dodagi silor teje sot jodi dan gora oi, se danan porisuddho lab oi. Di nombor olode bhantegun siloban, je dan goregi, te sil pale no pare, hintu dan gojje. Bhantegunor silor probhabe danan porisuddhi obo. Tin nombor olode dayokkun siloban, grohita siloban noi. Dayokkunor silor teje se danan porisuddho oi, orthat bej phol padi porisuddho ortho. Choturtho nombor olode jibe grohon gore, teyo siloban noi, je de, teyo siloban noi. Sot jodi dan gora oi, hom obo, ena hobo, hom obo. Oi mora madi dan je hotte de, ena ekkere noi de noi de oi, hom oi. Jot siloban theba, oi siloban, sob punyo. Aro ekkan protisthan, Hindu protisthan, seta guruttopurno. Hi Buddho puja golla goi, na Rajbonoi golla, na hut golla. Seta ekkan darai, protisthan hudu. Ittadi danor probhabe manuchunor Bhogoban Buddho hoide bhog sompotti baribo, jos kheti bare danor probhabe. Jos ortho nang kheti sori jai danor probhabe. Danor darai nirban sompottiyo lab oi. Edokke danor darai jemon dhorjo boi dan golla, Buddhor bani, se Buddhor bani boi danor punyo probhabe jonmo jonmantore proggaban ejon, gyani ejon. Dhorjo upoma sibor dan golla bhikkhu songhore. Sibor danor punyo probhabe jonmo jonmantore anga protyanga dol eje, jonmo jonmantore te habor subor obab noi, sibor danor punyo phol. Eto guri jara dan guriba, ega mone ega sitte, se danan porisuddhi lab gore ba dol oi. Aro Buddho hoyede, hodokkani gun thele jonmo jonmantor sugi oi. Se olode sroddha gun. Karma pholore bicchej jana sroddha, sari arjo sottore bicchej jana sroddha. Sroddha gun theleyo manuchchune ihokal porokal sugi on. Silo gun, jara Ponchosil palebak, silor teje manuj se gunor darai ihokal porokal sugi on. Progga gun, proggar darai bekkani degong, gyani manuj matte bekkani degong. Pap, punyo, onye, onye. sotto mittya, bekkani tara progga. Je proggaban mile morot theba progga gunor darai jonmo jonmantore sugi on ebong ekdin nirban bhag oi. Tega gun, tiyag ortho lobh desh moh teg gorana ekkan, ekkan ortho bostu tiyag, orthat dan. Bekkune milinei je tumi ek somoy tirtho sthanot, raj porobe tirtho sthanot jeinei punyo goroni, ei se tega gun. Jemon bohu jagattun Sri Lanka, Thailand, Burma, jat Buddho ejan. Buddho Gaya dhormo loi. Idu manuj do jebar, hub hom oi jebar. Hajar ek bono bidot Bonobhante tirtho bhumi ba tirtho sthane jeinei tumi bekkune egottor oinei oi je mohasongho dan goroni, ei se ekkan tega gun ba progga gun ba sroddha gun. Sroddha gun age hene 17 bojor porjonto ei punyo haman dhori agiyo ba dhori theba. Ei sroddha gun, progga gun, tega gun age hene sei punyo haman soloman age. Haje ar jodi sil pale age oi, paccho sil, jara prani hotta no guribak, jonmo jonmantore dirghayu on, nirogi on, jara sur no goron, omo jonmot tara bade badiye habor subor tenga hole duk no pebakkoi. Por bhag no ole jonmo jonmantore nek mok puoji dole dale songsar jibon jai tara. Mittha hoda, hudu hoda jodi no hon, jonmo jonmantore manuj tara hoda bichar goron, jara mod gaja no han, jonmo jonmantore tara buddhiman ejon, gyani ejon. Ei se poncho sil jodi dole dale pare pare de oi, tomar je mohasongho danar punyo pholan aro bej obode ai. Jate tomar ei mohasongho danan darai uttorottor sribiddhi ok, bekkuno mongol ok mone hoi, badi uri mohodan tum gori dilo. Uddeshe mukhan hoda prodan guri dongor. Jehetu